enchiri yachete naende ng'aki gotoikera twensi twakorire ebibe titomogwenereti Nyasaye, lakini Nyasaye oyo sacrifice erinde tonyare gotoreka. Ase igo ekero korigereria ase ebinto ebinge twabeire tokorigereria ase chingaki chinke twabeire tokwegera inkeri ng'a Nyasaye oito niga atagete tomwegene, that is all. Buna omong'ina oyo akorikera moise komwaba akomosorora ng'a Liz onyore ndiri kwari gwancha omwanche Kristo mpaka amakweri moise koyo tacheti gonchoka. Omogusi ngoteba are ng'a endagera endongi nabo ekoreta bonsi, abandi nabaibi, abandi nabarogi, abandi nabarandi, abandi neki. Lakini egento ekenene intwe buna bari twachorire koba abakoreri ba Kristo, ebinto mbire omanyete tokobogoria chigurube tobwate, koruri twagakorerete chinyangi gose koruri twachagete korigia omwanchi, otware korigia omwanchi oro omochenu, omanyete koruga, omanyete gokwana buya, omanyete kogenia abageni, omanyete gokora eke. Ake iga ekero aikire nyomba chirangi chinde chiasoa kooroka, asoa gokumia buna omonto oyo nere narengerereti nakomanyete gose nabo ore iga. Bono rende kwamanyire ng'aki ogokora, ng'aki tokwagacha chinka chikomobaka Nyasaye ase abankorito ya kabere isano ebunge 20, ngototebiere buna togwenete koba abambassador. Tonyosoma ase ekegusii abankorito ya kabere 5 ebunge 20 kiegoteba Nabo tore abatomire na Kristo, Nyasaye nigo akobasorora inwe gwetera ase emenwa yaito. Twabasoroire ase engencho ya Kristo. Mobwatanigwe na Nyasaye. egesongo kegokwana ng'a now then we are ambassadors for Christ, as though God were breathing through us. Bono intwe n'abatomwa gose abateneneri ba Kristo buna ndiri Nyasaye gotosorora. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. Nigo tokobasorora mwensi ase erieta ria Kristo erinde mobwatanigwe na Nyasaye. Ekio nakio kere emeremo yaito emenene. Tari tobwatanigu nonde bwensi, gose na ekanisa, gose ng'aki, gose ne omong'ina white, gose aba-Adventist, lakini mono obwatanigwe na Nyasaye oito. Na kumanya ng'a obotomo bwaito mporo biobo egento ekenene Nyasaye oito atoganereti nkeri ng'a tonyare koba abateneneri baye ase kera ekemo eki toranyare gokora. Bono ase eng'encho ntatageti koira chingaki chinyinge naende ntatageti gotiga ebinto bisung'unanete, igo ntagete toborie amaswali na amaereso make ebinto usually keri twegeire nakio ngotaka twakwana, lakini nimanyete ng'a abange mbabwate amorokereri gwayo aya kwabeire gokorigereria aya kwabeire gokora. Naende ayo twegeire mono twabeire tokorigereria omong'ina white, especially ase chingaki babete bagwatananekana n'omogaka oye.
naende twabere tukorigereri muna mwanya abantu muna bakurikirana amaruga muna bagukwana boka abanya naende muna bagutumia abantu bande muna James yakurika ogutumia omumuroya elinda ikereng'ina na Helen muna akurika goetera ase Lucinda Hall ko elinde korusia obororo ime y'omoyo oye. To an extent, omongi na omwegeni agoteba ng'a timbanyeti gose James nare the same, whether is the same guy. Nkoigwa muri abanto bagoteba ng'a omonto oyo iga tinkagereti ng'a gose nere nanyuomete. Ochenchiri kabisa obeire eng'iti ya orosaro. Aye notamomanyeti. Egento togoteba iga nkeri ng'a abanta oyo agokwana ng'a timbanyeti ng'a James nare the same guy ne General Conference President. Igo egento ntagete kogoteba nkeri ng'a ki mwanya banta aba iga torabarisia barandia na kende gionsi nkeri ng'a twensi pi n'abanyabibe Nyasaye agotumia. Lakini ng'aki igo togotigara aria ase tore rioka. Ekero okorora abanto aba iga omogano oyo iga natagete monyorigereri buya morore ng'a ekero egoikera mpaka ekero omoeria ase obogima James konya atarakwa nkorokia are buna banchaine na Helen. Helen nkorera are ase okomosiria omogaka oye buna agotworokia naende iga agokwana ase ensemo yende ng'a this man worked a job of 3 people. Iga are gokora egasi etagete nonya naba ase nare James yakorika ase James nasheta rirube n'omorandi onde oteba omong'ina oyo boria ebinto akondikera no he's receiving some advice from another guy from somebody else. In a sense, humans, we are the same. Aya bono igatiga nyigore enkwana egekoera muna nabatebia egwiki egocha nabo twara omwarimu omoao. I know we will have a different teacher egekoera tingotoka naende ntonyare kwegera ebinto ebinge buna biranyare kogenda lakini goikera iga natagete erinde abaminto bari babwata last week ntwataka erinde toteba onsi aya konya twaigure nonya egento nkonyora omochando togotwara nkeri ng'a ntorikorigereria comprehensively ekero twachakire godiscuss otokorigereria maybe egento kia omoerio twakwana ase omoerio ntorikonyara koinyora ng'a gochimagega ebinto na ebinge twabeire togokwana naende eira njarenge ororo ng'a kera oyomo natagete gokwana something. Igo rende nakio ntagete toruriba gake iga abaminto bakwane naende onye kwebire egento gete otebia abande bakoinyoria egere tokwanera omong'ina oria coordinator yaito ning'o omong'ina Nondo omonyisia nonde toigorere bono kero oyomo oria oganeti timanya gose namekirikiria gekogera ntagete togambe iga egere ntokorire ntochake egento ekegeni totigere enchera igo natiga esubject tware gocha kogochaka rero igoro yogosoma omong'ina gwaiti ase ebitabu biaye ng'aki tokomosoma lakini rende twamanyire enough tokora discuss rituko ria rero. Aya bono coordinator yaito toigorere ngonya korocha abantu mbuyamano omorisia sai kwatutebiri na mbuyamano koruri bagasa amabori na komenta bono rende abaminto mwaigure ande rero obatigeire chinsa chitainke menterango na koboria.
Aminto mo chumwa kongera buna. Ndenga kimo kire yawa nechitaika chigoswa. Bona. Bono biru beri twasoma era n'abateya oswati omwabe Elizabeth bono nkintu lyatokonya nakitugane to era naintu nakirigo chase tuli intu nkiriko tokonya naintu nkito lyato benefiti era ngwabole maswali ngana onjo ketonte yomanyete No, kobwate kana na record nende Riz ta untogete na ba kwete yo. Igo naintu na batugane tokolikira ba minta marufe ono nchero ndo chimuno mungu yana abo ringa nkega tokoriwa tokonya onyo omuntu kwamanyire onyakore no mwana omino gose n'abana bamire muri nyumba naye kwamanyire Nyasaye nabo gwane to matebi ngikwamanyire gose ngikwarandi kwamanyire go Nyasaye egere n'abantu byo mino nero ngosore ndikonywa omatebi obube bw'ebintu biri bibagokora abonza kine no gwatori omwana yo mino oroja gusia nakakine nabo amatebi nabande bange karange ayenkwa amatebetie uno yo mino ayekurushire bibi ije ndokera tukonye ibintu munekyo ariko matebya no gatebya gara n'bitumanya ngana ina abami ntongonya gwatore kire munabona abago turandi abarandi igere bo sabana ta kuta ku nyumba mwabo so bararambiri abantu bamwabo amanya gasoka isku ye biya no ye Yesu atabe kusoba ku Yerusalemu akamenya gasoka isku biya mo. Amen. Unmuted. Andonde. Hello. Ando yonde. Bien mano. Marali. Bien mano. Na inche nataka komenta kangana kama uno abaminto batebire ko ekero omonto ogosoka korandia nabere embuya abantu korigereri ng'ari asarwa gagotoranderi abamwe abono barabunaki bataonchogeti ase atarabaranderi chingaki chinyinge nabeko amatemo amanene naende ntobwati kobua ase gonchora monto onde bwensi so ase okoba kirori ng'a okorire emeremo yaye igo ngagerete ase okorengereri kwane ng'a rirube nabo riarenge eng'encho erinde nondo ogochi koboria anyore ng'a kero kende tabwati point akoboria ase ring'ana erio ense tomenyete nebwate egento ng'a paperwork nochiote ebinto ebinge bakoboria ntango ase morikeranete ase paperwork igo chinguru chia paperwork nero ekero egento kerikire nochote moigwananete na omonto nonyene okoigwanana kori kwa Nyasaye na Abrahamu twasoma okorika nkoro erinde record ebo igo naende nabere buya ng'a naintwe tonare ekero twaigwananire egento record kero komiana nangori gochi koba buya mono. Muted. Andonde. Aso gwengeri ya nainche nari ancha ekoro ria tago somo na ndo ngecho murandi introduce bona arora buya nainde nero ranga ngecho tiba gatukunya gweta na chinka my sister ngago nyogamba my sister gokora ki my brother chuye ngecho example kiatoa tariere Yesu lakini mongoso yatoa uno murandi ataga bari begeneze bitabya ndichiwa iti ngegenete mungu yo kore approaching ya to wendete ko kunya ko uta ko yan to ita bande to ningwene to ita ba minto amo bota ni bogo chakera kana ina bogo randi ambia mon ilu beri na wari abo mungu to cha sende na nchi akimbia mo Ama na kubolio. Penali asenaru mukwani ateba nga omugako ereni agachigose n'omuntu ntaigubije ng'agachagatebya omuntu ngo omukungu oyo ngo kwanara nga kyagukwana mang'ana ekorekana nga ereni chiwaiti ebaitanete n'omugako oyo nibeti ahuya Mbabwate differences
Umaenda Helen na James wa abantu bali tokoroka strong willed. Ondo tayole ko sukio yonde ko chianse moraisi. Igo mbabu at the differences. Na mono kwake beke kusibuya nakoroka kusi. Ogoetana. Uetana aliko mojikoronekana alira aliro bit strong lakini na kiekyo. Sana na balenge. Mbabwato kumusana na gete. Na keroyo mona abwate birengerero byayo muna liritu asoma maruba ali ngwarora James ogotebi era ninga omanye taye beraga agwa soga nitikobera koremere moyao naende onye toranyora botomu bonde korwasu nyasaye gocha asende to baisa kontebia magana ye birengerero byao tigo motuo wabera asore na inche tigantumie oyo nyasaye ang'ete Manyama itali kororekana yo Kristo itself na era ni noro chokolikanga James ya karakal moina alibaro kimbu yale is happy and I am happy na go geta moina ali na inje ningo geta kai iga kero yo mamo korera nyasaye buna nyasaye mochige okuno kongusana lakini ya kero naendo moikomo kuna Heren na baminyogete bagakora chikambi bakarandia and all this so mbabwato kumusana na muna mwanya bantu igo okomusana nokungwa chito kumusana okungwa kaera libo lindira kati yago muna lilituegera na batebi Hello oye bano yo kobo Sigara kora bwana kora ngaye neli swali ya muno kole. Ganale ko bolinga igo o yani okungusana nuko ngwa cheto go kaera batara asira gusina bakwagenderete nkonto gendete ko ratore gusimba agenderete ngaki ko gusana nuko nkwaere temba gite bakabira na bakabamo. Muna liri tu abato kwegera na ende na batayoti birangere byane nkabataye muna obokongu gati yabo guse okongusana na babwate ntumanyeti ngamba nyoreta machi sege songo tawata yaguze mba resolve differences kiabo lakini egento to kororase bali ekero ya ikirase mirimo ya nyasaye nigo balinge gochamo munegente kemo bakora emirimo wamo naende muntu onde tayore komanya amang'ana ayo maete togocha konyanyora koru very close friends noene ekio nagotebi ng'a James nashete gose nasangete egento era niamorikirete omonto oyo maete ashete nere na omokristo omopastor orenge lakini omopastor oyo tachieti gotuguta rirube riga ekero atige ekanisa akachaka koleta mang'ana aya iga naende akaleta rirube riga buna Helen na James bataigwanaini naende buna abatang'ani b'ekanisa batari gwati so egente egotwara kinkeri ng'a mwanya bantu buna tore onde bwensi ogoshare egento nere mainly egento gie family abeko b'emechando sana lakini rende mbali so betie mechande ntomanyeti Hello bana rende tukali kwangu Hello via mona seribaga via mono morandia kwala terese nyingia nankora tokogenda kotebia abandi siko ambara bunkora ngeri bana kina ate ibali baye ate by'umugako yo bwa Nyasaye ate by'abana bali baye nabo ate bibangaye batebye abo mutumwa watenga kikinga kicyari bino tutule iga kinga kicyari
alino boy na mo ga ita ne mo ja weta yo ka na inda ina bokoro tu bwanje no ngwa weta no aye koro yo yeso koro jo bwanje mo dene gi yeso ngo cha igo mate kwa ko ri ga singiya ande na ja go sira akumanya ki nchinyo nya ki tone na antebe usema mo ri na antebe ki na inde minyoka bwango no ko tanga ko tra minyoka bwango mo tebya bana baino minyoka bwango tebyo mo ga ko yeso ngo chare minyoka bwango tebyo mumina onyoliwe igo bwarandi yenchi yo manya ko soka siko maana to genda ko soka siko otiyo mo aiko yamo Unmuted. Jesena injetinda molisi jesenta chigo isaneka tigambo ligaki bono kubwatekana nenywomo ya Nyasaye ere niyo igana umugakoye imena gwa twanyora nga mbabwati kitabauti awawo mpaka igaikira nonya nekerere nene naye nachitaka muchui asikambi bagakoramo bono rindi n'omwana onyasaye oringi ngiekogera ataringi kwabera aende taira na back uchikwirende California bono balemererani rindi n'omugakoye baikaransamu mpaka etaika yomoeri bakora emirimo y'omonene bono ekere egotoka naende igairanete nori agatigarere gweka mpaka igaikera omugakoye agakwa atari ang'e bono enywomo eyi ng'aki egotworoki gocha ase intwe bono Mbia morase liswali ne liswali ligocha mono ekero tokorigereria obogima bwa Ellen na James White nakio gekogera gochia omoeria ekero ogosoma amang'ana abo igoro y'obogima bwabo nyuma James atarasire omwaka oyo omo narigete amarube gochia ase Ellen akworokia igoro y'obwanchani bwaye amo nere na Ellen riria agosete korikera Lucinda Hall omosani oyo naende orenge komokorera emeremo namotebeti ng'a gochakera rero tingokorikera narikeire James kwangama ase amagoso nabeire ngokora naende gochakera bono tingokora amagoso ayio naende ase igo nabo okorora obomo bw'obwanchani egati yabo tinkomanya gose ntomanya goetania agwo intwe egento twaorokerigwe nakio omanyete keganeiri gotokonya ase obogima bwaito komanya ng'a abamwanya banto babwate oboreu buna intwe lakini Nyasaye akabachora gokora emeremo yaye. Alo Marandia. Mbiya mano amang'ana ayi na amang'ana amaya na ono ntobwate danger ntobwate nakindabe kekegusi ntobwate yatotenga ntobwate renda atarigo ng'ombi ng'amorigwe ntobwate omochando w'abantu aba bomonene kobua mono ekero abantu bakorigereria na gokorenga kobua korwa ase efamilia yago yamate yago ebe ng'a nere egepimero nere ekerengero abanto bagokorenga erinde omana korandia enchili ntobwate obobe obwo omochando oyio ngochia ore gotoka naende ngotoka ore chingaki chinyingi bono ekero okorigereria aria ase omosike White atindigetwe omogaka oye nyuma yo gosira na oborwaire rende pneumonia omong'ina one ere no achete agatutwa lakini rende egento nkeri ng'a buna kwegeri gocha abanto aba communication njarengo bono inche ndate egento tokwegera nkeri ng'a nabo abanto mogosinyana chinkwana
ase ebinto bigoroka ng'a chisirogete chiokwegena principles chisirogete iga ekero mwaetanire igo temineti ng'a bono emwetana na omonto otakwana nere okoigwa nonya na erieta riaye kwagechiwa gwateba ng'a bono nonya na amanyinga atama okoererania oko nabo toregere ng'a nokuya kegima lakini naende eng'ana ya omoere neri ng'a nabo torigetie togende na chifamiri chiaito igoro nabo ere buya nabo ere buya eamate ekero mokoigwana na mwensi mokore emeremo lakini terigochi koba ng'a na egento kere kebwekaine kere ase buna naro ng'a botambe ng'a goika ebebo ng'a kero omonto aigwe enchili ase efamiri erinde abanto bamana korania ekiagera nkonyora ore onde okong'usa gochia Paulo ekero akonyora nimaete abarandike iga basinyanire abanto abange ase eng'encho ng'a okogenda ekanisa kwanyora oyonde okong'usa gochia ng'a totageti ogende ekanisa nki rende ogokora ekiagera okwegena kwabeire okong'ao Paulo ekero anyorete ng'a enchili yaye terigochi goikerania obotomu bwaye buya iga atebete ng'a nonya na echitara echi nkogenda mpaka ngochi gosibu tiga ng'ende inche bweka igo abande bakoe ng'a Paulo nanyiomete lakini ekero yaigete rende oonchokire nkokora are emeremo ebinto mbire bitango bikoba ng'a bono goika omonto okore emeremo eria kwaranigeiwu kando lakini temineti naende tochi gwapoundani chifamiri chiaito ng'a togende gokora emeremo goika tokore ensemo yaito igo nogokurera ng'a nonya intwe ntoche goteba ng'a kero kende oche otebe ng'a ondiri ogotoranderia ng'aki bono mwaye gose onde ogotoranderia mwaye yaya kero omonto nabwate ejukumu nabo ogotebia abanto lakini egento gioka otanyare nokobetereria abanto bachore ensemo ya ogotoreka egasi yago nokobatebia bakwanga ayegenderere emeremo yago buna oratebia omwana oo ng'a naki tokore iga ona komokurera rioka buna agota lakini obwate erekodi ng'a gwakorire ensemo yago naki eng'e naganeti gokwana omorandi ng'a abanto mbache totwara hatari eywo ogochi gosoka bateba ng'a oria bono nki agotoranderia naende kurunga ndauche tararania mbuya mono Mbuya mono ekero naende obwo na obomaene na omoraria buna gwakwanire infact ekero togosoma amang'ana aya iga ogochi gotebia abanto mbare begenete Muted. Miss White enchera eng'ao bamobekererete ase atatebete nonya na okobekereria bakomobekerera pedestal togoteba lakini Miss White mwanya bantu orenga ase ense nakio keri nainti naende akeigo ng'a nonya na abana baye aba bari moyo aba batigarete bari moyo babere mbacheti koigwana kabisa abo bare kuomana nabo babwate emeng'uso yabo ekero ogosoma lakini still na abana ba ere niye egentare ekero adisaitiri gokwana amang'ana tari komisi nabakogotebi kabisa nkwarora buna akorikera moiseke omwabo naende nkorikera are nonya na abana baye ekero ogosoma igo okonyora gokwana kabisa amang'ana buna arengerereti ekero adisaitiri gokwana amang'ana tari komisi ayande ari nare kobatebi ng'a tinkomanya gose theology yaye gose revelation lakini rende na eria mwanya ba ere nero ogototebi ntokombea abana baito na abande naende nero okonyora okorika ogokombea so obu na obomwanya banto tobaisa gointerpret ekio ing'a omonto oyo nyasaye rende ng'aki akora iga gatorigererie Kristo goetania biamonekera Alo, nkwegeretie eraundi ng'a eyo ng'a bakorete ere nibakorete enyangi ya serikali imati ase inche naigwete bobe mbuya tware okora enyangi ya serikali naende barenga abakristo banya babikire koruchi kanisa chiabo abutwa igo rende mbarenga abakristo abaikiranu
tinko manye kiokoro ko wekeranu egento kiagera tabakabutuna encho ya Advent movement noroche Mira Right movement ekero korandi kori kwa Mira kwalenge nga Yesu nkoira nali kero bachaka bajoinie movement yeyo kanisa chinde ntiagogetiwe a family ya Mrs. White family ya Harmony renda se Miss White yakorwa igo balenga aba Methodist na family ya James na abande kuruchi kanisa kyonsi pi abange mpabu tetukuruchi kanisa ekyo bone kero Miss White yachaka kororoborori n'abantu abayiga bone movement ye yatigaraga iga James n'omurandi olenge balenge gutara rende korandi bunabasai bono gutara okoiga gukaba tricky buna togatero atayanga konya gutara no moiseke no mumura biche yiteri kororekana buya so bono bakadisaiti bakanacheki nanga oikabanyuomane na ase ukabale konyora ase bakonyuomanira ngoetera ase justice of the court so igo no banyuomanirete enyangi n'enyangi no mbuya nando mukristo ngende nkole nyangi ya serikali ntiga kanisa ekanisa mbuya gokora ekanisa lakini onye gokonyora ng'agu no okotigareti omaete ntobwata abarandi nabarabu babwata obokong'u sana barakoa obokong'u nonya gwatagete gokora enyangi endonge mbatageti gokoa omorembe so somehow enyangi omanyete ekio na egento kende togocha kwegera buya to understanding enyangi ndie ekoba ndiri mwasiuka bosio neti gose ndiri so lakini ase obwenge goteba ng'a enyangi ase gwakorera ninu abayiga babere mwachora nyangi teri nyasaye angete ng'eye iga otanyekorera ti ase ekanisa ya SDA ng'a igo teri nyangi enyangi nyasaye okobwatania abanto babere amo amina ya mwana maizule Unmuted. ndonde tingaki tonkoera chira halo ewon aite nare ko wori galende wono namasoma ago ebitabo byasomirwe byara ni ki White igo wono intumna to somerwa to koranga ereni oyo galende yani aukwana nyasaye ande kero to konyora bono nga iga linge gocha goetana no mugako je mbare ko bakuigwana bono lindi ko bari gukwana nyasaye kirinda tandete nyasaye amo aba obwanchani nyomba baigwana no mugako liswali ligiya aonde nabwata lichibu halo nchenda irane liga eliegera tucha kuigwe pa kigrand gose mwanzo buno bogima bwarenge nkelinga ere naye nainche mwanya bantu nakigekogera ogwita nokukware gona koba licha ya kwamba nyasaye konyora gokorera alingo monene nande ngwata tebi abuo ase gwata tebi nga umwalimu zagotebe tingale ja kwa guri bagari ketitiria na bale gutiga dauti isiko ko bayebi bebiri akolete nabo igo na Abraham na kwogoteba nga ababonsi bakocha gukorera bakorwa abasandi banyasaye umwana abantu barenge nonya bari kugwa kandi babwokerera igoere ni umwana abantu n'umugakoye eka umwana abantu ukagwaita nonya barenge kugwa kandi babwokerera nabo ndabeke igaso bwenye nonya ni nkinare komentera n'umuntu yakwanire nyasaye abantu abanga atumyeke n'abantu bari tokorera nga
onye naye kwaringe gosenki nale ko bataka abantu nyakati mete bakora ese ibintu ebinde bikora kandi mnabona musbatulira obishete kirozi kiriya onye naye mwanya abantu kwari ukana na oyo nyumba yerira ugo oyo tari ko bakende byonse lakini roti na kometa abantu ni nyumba yaye abantu abange nyasara tumeta ke ubo nyasaye bwaye nonye roti no tumnaga cyara ko cyensere kimna cyetanya ne masamu rwanire sana nonye mukaye ndi atange tukure na magega abambu rwanire ngo nyasaye ere mnuko nanga kinde omuntu mnuko angama nimocho yawo mnuko te nyasaye karo kwa abantu bakora ngaye go mo kitera kimi aya wote nyasaye bi ko munyene kuwa somo tanga se karo chesiao wanya bantu ta kumanya nyasaye ra kumanya mangana mangi yo muntu nara yo amakwa na bugoro ya wapasta bani bako ira ngande barabunya sai lakini nera gukora kwa ya ikwe bwati buya abako nera sekete nakara tengereti nera atanyare yo kiro monto nyasaye ukubanze mibango yaye muna ko imirimo yaye nyasaye no romanete igo bono bali boko ira ngana ro le boso tama itikendo mu bimana go so munyarize nyasaye agotoria ande kama nyakabanga noni go ro anora abantu bandororo bali utakagete ngamba mu bayikora muyamon Enganinde ono kororanga pasta iga ono ntwe igali Kenya lindi turatebe go mpasta ga tumirwo cyase akogenda kwikaenda na mukaya naenda abantu bomumanya mu interest cye abantu bomumanya pono ngakiera alikogenda kwika umuntu ere ni alikogenda kwika batali na mugakoye. Aló. Nanje nawe komentera iga eleni mwanya bantu ulingi na seitani nere bakatema abantu banyasaye nande tokoranga amatemu paka toitera amatemu igero lya Adamu na awa mbule mbwe kocheze tanya amatemu ngite kamungaina seitani akamungaina kaliri tunda igobo na matemu ere nabalingi gotemu lakini oborobwa yali korora abanyasali ko mwaro kebintu ebigokorekana biyamo Alo bano murali nayo kabo igwa mario okay omurandio yomo omungwano oyo omukurandia bwango iga ninde gesie kebe na arara ekera gocha kuna kurandirio kana jete kumubuli bonaye ngayo murugio ari kera ngona gotebore ngabana limagacha gosoka gacha goteba ngaya ayo munyite murugione ekero nare kogende kanisa kurandie tanchite ngana kogenda kurandirio kana sabato na rya gotaka bono tosoke tuchigokora ibintu bing'ao tatagiti ono kanyora ngabasinyanire asinginjo yokwegena basinyanire ngamba gonyara kogenda amo ono rende bakanachanga egento kerongeri ng'a igo tokobera ensemo ase eng'encho yeyo erinde inche nkore embirimo naende kende nabo babete ensemo mpaka ogosira kwaye igo egento ekenene nkeri ng'a abanto goika mosiboke moigoke ebirengererio ekero mogokora obotomwa ekero osibogete ogotebia omaete mchando tobwate tomanyete obogima bwa oborimo tokuna kung'ainereria nonya abantu bagokoburi tokobasekene nonya nkuru epulpiti oteneine igokuna kobabacha osiboke bwasioke otebia abantu onde taiyo gotwara mochando iga egento getochandete nogotasioka na goteba buna kere naende ekero ogoeta nokogoke korororo ngogeretie abantu batigotangasa ring'ana ria Nyasaye abantu kimwasinyanire ake ekerenga ngere mobwate ogoteng'a nonya twasinyana chinkwana nasabire amabera lakini naye bwenete twensi turi orogendo kogenda igoro togenda igoro ekiegera ogorogono torochi omonto obo koboka embogera tosinyi goika igoro toborigereri totige emission obotomu bwaito obonene ring'ana ria omoyo ria omorandi tinatagete koriranera nabo gocha korigia chinga kiaro okwanere eng'ana eria enyangi ekiagera nabo ere buya mabori taiyo igoro ya
ito kunyoga yaka ito kunyoga justice of the peace. Justice of the peace. Elio muntu akogenda alio ase ekoti otenena okore nyangyo n'undi okora nimaeta abantu bande batenene mpaka barusi gwe kanisa nga tuche tugokora enyangia lakini rende oboringa abantu bakorete enyangio disi nga kirende ko bororo abantu onyora bakubaranga iteri nyangi ni kanisa igo amaburi narabwa amange konje nare kobeka igangana ki chionsi nabo chire chinyangi buno murandi gwakwana kora kini renda asaba Kristo ntebase ekenyamuriro nga Christians should consider a church wedding. Esababu ne elingana ki Nyasaye Yesu ngocha gochare buno munyomi. Ige gintu ngire koraga gochiororo nande ne bwato bwari bwaje ekero tugusangana abakristo baminta ase nyangi eyo. Lakini renda sinto biri bitari kunyarekana na togoteba ngambia nyarekana turusie ebirengeri byo kunachira abande kinanga bari bone iri bakorete tari nyangi enero twakorere. Mbiyama. Biamanekeraga. Okay. Yamono muralia. Kwa weke mkwana iburonge. No na tukujukorera abwa baminto unless odanaro lisambete mono. Kinsa cyayale. Kinsa cyayale. Abana bahere nimbalenga balengi. Bade babere bagakora bomoyo. Aba bali moyo no bali kanisa. No balenge kanisa mukare wakweto manyete. Batoko baruka abana. Oyo umumuro manene gakwete ekarale miaka 16. Oyo kabere na yarokoro ku Edson, oyo gatatu na yarokoro ku William. N'oyo kane gakwetoro omwana omoke emetinye tatu iga abo babete moyo Willy na Edson. Muyamana bana kanga kwegura abo bana abana kwabulia nande tigatokolera abo ngira libageri gochiase oyo mito yokorwa chi prayer request. Mwanyigule twakoigule ba aba minto mbaroro bakoire nelimbiya mono asoko gwena oyo minto rutu manyange yakoire nelia umurwiro yabwate mwa musabirete okoroku omuga oira nelimbiya mono noyo minto nere naroro koira nelimbiya mono oyo minto naroro nero koira nelimbiya mono aya tigancha kera abasirete n'abasoma mambi bakena abande nadigana abande mbarora bagani nasoma lero Simeon Olesuya Saro Kali abuna bubasirete abande mbaroro babwata mariga mange na batoko banyura sema goroba yabono aya tojiche abarwarete Pastor Josia Mugaka Gogonko Teresa Dr. Nyaguoko no mongi no yokoro ku Teresa yo no mungao na Dr. Nyaguoko nere mbarwarete na batoko banyura na ende family yabo ya toma mangana omwana obo oyeniwe baira ne irimbu ya mono agento mura akore no kubasabira abana aba batigaire bari moyo Dr. Nyaguoka mono mongi noye no mwana Ian naende toji abakonywa Alison Omoyo Mogaka abubono nabuba bakonywa nabo toko bainyura aya togende ase okoirani nande konde muted mambi ntwanyorana twaigwana na mariogi twaira na irimbu ya mwana nse inene sana na saba gutumiuteria ne technician na batoko moinyora nere egasi abwate nemiya na batoko moinyora tobe kenense yetomenyete ine kawaida ero
umurandi namanyite abakoinyora no borwire bwa corona na bali bakonyi bonse pia abana b'esukuru balia barwana bagaita umwana onde omoke esukuru eri primary na barabu na batoko bainyoraga ali Kenya biyamana sogo ntegerera biyamana Mauricia abeka yonse samasa waban tusabe ato itole igoro wera ni ngambi yamona semorobe yekorera watu wanjira muna abana bawo tumira nase nyumba yawo wetera tembe wera ni ngambi yamona so gukwana munainte aso gutwaro kingobore weito tibogwana tikobe gitango asoko gukorera imirimo yawo wonsi abuwa tumira aso mugano gwense onde tayoro muikera nutatiga Kristo gweka togo cha sole una abutota bwenera titogusaba okwabero twaira neiri ngambi yamonase byonsi ebigwatokoreire abaminto boigo abarorire ebikoru byabo baira neiri ngambi yamono tokore togusaba kwabasore abaminto bande basirerigwe n'abamwabo n'obukendu nigo borase chinka n'echinda chiabange ogusaba tata onyare kuba kunoreta oboremu erinde oborokera ase bari banyare kokorora abamanye ng'okoragireri gwoko iga gwachete ase eng'encho y'ebibe omoeria amakweri nanyare kobugwa abaminto bande mbaro abarwaire ase chinyomba chiabo ase chinyomba chioborendi tokobasabira na barabwo ase enchera ya bene erinde onyare korambura okoboko kwao onyare kobakuna nakeri keranyare kokobona nase enchera ende yonsi enyare kororekana goetera ase bare abaminto bande mbaro bagokora ebinto bitabwenereti kero intwe tokorigereri muna mwanya banto bigotogosa naende biatokora twarengereri ng'abanto aba iga bono Nyasaye nabanchete korende aye nigo bwanchete bonsi abari bakonywa abagokora aya atabwenereti togosaba onyare korambura okoboko onyare kobakuna ense tomenyete tokoyeinyora ense torwete ya Kenya tokobainyora bonsi abaraia bararoro tokobasabira erinde onyare kobara nyare kobakuna nyare kobaha obong'aini na echisemi koraha abantu babo ayande amange tware gokwana ase emogorobe iga totanyare gokwana onsi twayaretire asore aye nomanyete kere enkoro ya kero oyomo nokogania kwaye gwaikeraneri buna ogwancha kwao kore egekogera aye nomonge bwa amabera naende notwanchete ase eng'encho y'obuya bwao twachire asore ase enchera y'okwegena egekogera twasabire ase erieta ria Kristo oyo ore omotoori oito. amen amina biyamana Mauricia samasa bamaya abasemi gwatoire ono kwaninga abana bomanana Nabakwanire naende bwairire buya biyamana buyamonekere omongi natukwaningo naye abana ba Nyasaye nabakwanire mbuya muri mwensi biyamana baba biyamana elieta bano nakio korogutingo nakwana ng'omongi nominto nyarebe elieta naki Elizabeth Magoma biyamano oyo muntu Elizabeth kera nakolire aibono nachire ase abapasta onde bwensi oroti gatukwaningo kwani abana ba Nyasaye
Paso vino tokwani. Otra bange o asinya wanda kanya na kumenya Ayo na yetu. no aba mbie mwana mu America abo tsenyia so to amaboko amukwani obere bago to oboine obogima go mu na white amene mu na white muna abantu batagire iwa lenge mwanya abantu munatule nomare uwaye ekara abantu mbale akomusasima asekanisa yeito baire nyole nakende gyonse akwanete nga nkonyera ngakara tinkonyere statement ya makwanete para bari gutibesira yakwanete nga amaliko nechinkwana na inali kina yarali kwe anya para genda mamenja nebuku ebuku tenene yo nkora ikatole tuate abanga fomoli kugwereseni nereseni ga akagoto tebia twe bange buku is very paramount kubwa ibitabo byose kitwasogera so bwikugwese narabata abambi yamano mukwani yasabo sinno mu Elizabeth agendera kuba amaya elinde mutumeke mune yekerero kiagara nani cyo Malaysia abantu bakire bakombora inkai kasta yani ngoma menyete na maraika enjira mole nkibona inwe siri inonere ngoma devi ngada moja ninko ya mukana even for 1 hour ora telo ngaya nyare ninje go monando mutaje ga mongena kubwato kagoja donde aso le babo mongoyo wada ngaya ganda igore denga kubwato gore wow na ba minto ba tebire eyitu kai mono goja setata na wa ko los no yo te banga oyo le omorongo ka yeso gonga to andra ko kai mo na to go asama goraye to kore kiriata kete ada tume mune yekerero yo mana sana asama ngana maya asaba seni asaba seni Malaysia no mo ayaiga mwaso kia baya ino na ntu abaya ito na bakwan mwansi abakatu na baria na saa semidia sinjire hao na semu aete na makongo hao moko na kulera na inde kuna kulera so boswa tata tuwata wa semerio panana ngana to ile atutare tutaetane tutaruare biamana sana biamole sana Biamana pasta. Oya mtu omoralia tukwaningo. Tulendelete. Unmuted. Kwani weli tukulia lero washiriki wabwatani wa telephone message mwenzi wairire buya biyamona aselingana na inche naonde na mwane twabakwani ni mwenzi na twabakwani twensi mosese niwe Mwenzi twabakwani biyamano muted ana naye tukwaningo ande biyamane kiagara kwankonya biyamano abana pero twanse nabakwani biyamole mwense family ya tato ligoro biyamano seseni wa ana mingati kuru Minnesota amina naebo no masiri ni nore baba anye tayo omong na Yunes tokwani Ana de kali ye ko agi ke gamba kwanye magoro bengi abana batata
Mbuya mara mwenzi bwairire buya. Mbuya mano. Dia jasa do sesenya maduan siga jo do ko na kota ya ga to na ka baya dia kira. Oje wo biyanya. Mbuya mano. Omongi na nyage changa na ole naye. Mogo tuo minto. Naonde.